lalu, nah di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024, Songnonma susunan kepengurusan fungsionaris resort periode 2024-2020 lalu. Naparjolo Majelis Resort. Perjolo Situa AB Regenti Sinaga, Sian HKBP Samarinda, Situa Saat Banjarnahor, Sian HKBP Sentosa Samarinda, Situa Barto Simorakir, HKBP Tenggarong, Situa Sumarno Siaturi, HKBP Sendawar, Situa Barisan Silaban, HKBP Muara Badak. Dewan Resort, Dewan Kononia, Situa Barisan Silaban, Dewan Marturia, Situa Barto Simorangkir, Dewan Diakonia, Situa Sumarno Siaturi. Badan Audit Resort, Situa Sudungari Tonang, HKBP Sentosa, Ketua, Situa Roni Wakter Sinambera, HKBP Tenggarong, anggota, Situa Robinson Simanulang, HKBP dalam anggota. Utusan Sinode Distrik do Sinode Godang. Dapat jolima, tus Situa Sahab Banjarnahor, HKBP Sentosa mewakili Parhalado, Situa Marina Siregar, HKBP Sentosa mewakili Resort. Sekretaris Bendahara Resort menang segmen Ima Situa AB Regenti Sinaga Sian HKBP Sentosa Samarinda. Palimaun sumbangan jemaat. Di jalur Riata do sumbangan Sian keluarga FM Marpaung Boru Sinura Sian sektor Tolu Ima 1 buah ambal altar. Sian keluarga Tambunan Boru Sihoping Sian sektor Tolu Ima 4 buah bunga altar atas nama Parhalado do Ruasaka Sentosa Pasaton Maulate tu keluarga saya martabat bama pasu-pasu tuahamu tujuan nyarion. Undangan HUT PGI ke 74 tahun. Di hari Rabu tanggal 5 Juni 2024 pukul 18.30 ita di Patupa do ibadah HUT PGI na 74 tahun maringanan di GSJA Agape Church Samarinda. Ima beralamat Jalan Bukit Alaya Blok MA5 sebelah Kultur. Papituhon, Piar Remaja Naposo HKBP Sentosa. Di hari Sabtu tanggal 8 Juni 2024 pukul 19 WITA di Patupa Piar Remaja Naposo HKBP Sentosa Samarinda maringanan di Gereja HKBP Sentosa Pinangi Dohon Tuganuk Remaja Dohot Naposo Asa Mar Dohoti acara Remaja Dohot Napose. Pewaluhon Sopogodang HKBP Sentosa Samarinda. Opar tuha putusan niraput Parhalado HKBP Sentosa na di hari Senin tanggal 27 Mei 2002 nang salpo taringot SOP Sopogodang HKBP Sentosa Samarinda. Songon haputusan nirapot adong mapiga-piga perubahan taringot tu penggunaan Sopogodang HKBP Sentosa hasil rapat SOP Sopogodang nunga diser di grup sektor. Pasiyahon sosialisasi panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi yang panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa taringot tu pembangunan HKBP Sentosa Samarinda. Pasapuluhon permohonan pencarian dana dan beasiswa. Gereja kita menerima sebuah surat dari Gereja HK Masih Advent hari ke-7 di Indonesia dalam hal pencarian dana beasiswa untuk melanjutkan perkuliahan untuk semester depan dengan menjual buku tentang kesehatan dan buku cerita Alkitab anak bergambar. Untuk itu mohon kepada Bapak Ibu jemaat untuk turut berpartisipasi. Pasal Prusadaon laporan keuangan Minggu tanggal 2 Juni 2024 molon hujau kami ma horan saldona total saldo ima saldo kasuria per 31 Desember alana molua karincian nga dibuat tabereng di grup sektor naung diser tu masing-masing sektor rakyat. Pertama saldo kasuria per 31 Desember ima 201 juta 500 rupiah.
saldo kas tu pusat 0, saldo kas pembangunan per 31 sen 2.636.147 rupiah. Saldo kas kategorial per 31 Mei 51.020.000 rupiah. Jumlah kas keseluruhan ni Huriata per 31 Mei godangna 255 juta 35.745 rupiah. Permohonan panitia bawah sumbangan pakaian titing perhepengan Boy Mataida di lembar titing naung deser di hita ganup di pasu-pasu tuhatta ma Huriata songonima jo titing namasa doho sipa masao ni Huriata di nasa minggon nuaing upasahatai matiki tu ketua pesta pembangunan mulai tema. Parhora sama dihamu amang inang nang yanak kota na posobulong ni Huriata. Jongjok kami di Julon lima panitia pesta pembangunan ni Huriata. Napasahaton aka berita sakap nauli nalau si Patu Pauta sahat tu bulan 12 di tonga-tonga ni Huriata. Amang inang las niroha bulu do molo berhasil pistar akayanak kota. Saya tabaid do apalagi mau ngalulus sarjana, saya tabaid do gobarna lokok di dinding. On dang na pamer, dang na sobong ni diri. Alayon sada motivasi do on tuwaka na uposo. Berhasil siakangan, berhasil ma na uposo. Jala amang inang juk do molotu pesta ita saya dehod do anak kokido hamorau diau hugogo pe macari arian nang botari polan pasikolahon yanak kota kesmasiani amang ia jumlah ni sekolah minggu tanuaeng marjumlah ma 450 halak. Na nuaingon kabagi di tolu inganan. Ima ingana sekolah minggu ruang konsistori atas dohot di Sopo. Jadi mulota pa bereng-bereng do amang inang kondisi ni sekolah minggu ta tunas-tunas muda yang akan menggantikan kita beberapa tahun kemudian. Perlu ma tabauta ruang sekolah minggu. Jadi di Sakak Prohata ma Luhut mabain penambahan ruang sekolah minggu ima inganan ni konsistori nuaing. Itaba me husaping anon patuduan ni amang
perencanaan pembangunan do Nadia naneng sita bauta jala pida manon ruang konsistori i tu gijang. Jadi sude katano nasisa nai habirang ni konsistori noaeng pakiota mai lasianima tabai tangga bubagas joroni jujur gereja tom. Ima sakap ni huriata. Jadi anon patorangon ni amang seksi perencanaan pembangunan dohot amang seksi dana. Buat carana kita mengalului sinamot naneng tuson. Jadi songon ni dok ni si tua-tua korbo di Japalan eme di Balian. Luhu mahitanya namang ruas ni huria sentosaon marsitukolan. Asa sude mahita dapat persaulian. Ai niat turge si pasob butagas ni parmahan. Godang sosadia amang tupak pembangunan ni sekolah minggu manang songotok-tok ripe. Luhu mai bainota di pasu-pasu Tuhan. Butima aku pasata mima tuamang seksi perencanaan dan pembangunan Maulate. Shalom Mamang Inang, au Jongjong Dison mewakili seksi perencanaan mencoba melaporkan anong di wilayah kami untuk mendukung program ni panitia pesta pembangunan AKBP Sentosa. Mungkin untuk sahatop ta mulai mah. Jadi judul ni kegiatan non adalah pembangunan ruang sekolah minggu dan renovasi ruang konsistori AKBP Sentosa Samarinda. Next. Jadi mau tabere ngamang plan di gereja ta lingkungan gereja ta Sonari, dison kan adong ma gereja nah kita beribadah Sonari. Terus di son Jabuna Amang Pendeta, terus di son ruang serbaguna, nah omana disebutna ruang konsistori, nang ane kembang konota. Next. Nah malu tabereng ruang konsistorion, di belakang naon arung dope tanah kosong, lebarnya 2,8, panjangnya 11 meter. Nah kemudian di sebelah kiri ini juga masih ada ruang kosong sebenarnya, sekarang difungsikan sebagai gudang ya, gudang sementara. Ini lebarnya 4 meter, panjangnya 18 meter. Nah nanti ini akan kita bangun 2 lantai. Next. Nah jadi menurut gambar hon hira-hira meloon ruang konsistori Sonari nataridai, jadi oman nontak kembako namang, on ruang kosongna, 2,8 meter, on 11 meter, kemudian ini lebarnya 4 meter, terus ini 18 meter. Next. Nah mau fungsi ruang nah anon serera songon mamang, jadi lantai dasar nanti akan kita fungsikan sebagai ruang sekolah minggu 1, bangunan existing yang sekarang. Kemudian tanah kosong yang di sebelah kanan itu nanti akan kita bangun ruang sekolah minggu 2, kita sebutkan ya, ruang sekolah minggu 2. Kemudian yang di belakangnya nanti kita bangun gudang. Nah kemudian tanah kosong yang di belakang itu nanti akan kita bangun ada toilet wanita. Ini ukurannya adalah 2,8 kali 5 meter. Nanti toilet wanita ini kita lengkapi dengan kloset duduk itu 3. Kemudian nanti kita lengkapi juga dengan wastafel ya. Wastafel. Nanti kita bikin bagus kalau dananya cukup. Kemudian yang toilet yang sekarang yang ada itu nanti kita rombak menjadi toilet pria ya. Toilet pria ukurannya ini adalah 2,8 kali 7 meter. Nah, nanti juga ini akan kita lengkapi dengan 3 kloset jongkok. Kemudian kita lengkapi juga dengan urinoir ya. Urinoir, kemudian kita lengkapi juga dengan wastafel. Ini juga nanti kalau dananya cukup kita bikin bagus ya. Kira-kira seperti itu. Next, now kalau kita lihat kembali coba. Nah, untuk lantai 2 sendiri itu nanti ruang atas itu kita fungsikan khusus untuk ruang konsistori.
ruang konsistori nanti luasnya ini bertambah ya, dari yang sekarang itu nanti bertambah luasan sekitar 2,8 kali 7 ya, nanti ada bertambah ini. Kemudian tanah kosong itu nanti di atasnya kita bangun kantor ya, kantor, kemudian juga nanti akan kita bangun ada juga ruang arsip sama tempat jubah. Nah kemudian di situ juga kita lengkapi dengan dapur dan toilet, itu untuk lantai 2-nya. Nah kemudian yang paling penting juga kita akan nanti bikin di sini tangga ya, tangga penghubung dari ruang konsistori lantai 2 langsung menuju halaman daripada gereja kita yang sekarang. Jadi nanti langsung dari ruang konsistori Amang Pendeta nanti sama Amang Sintua bisa langsung dari ruang konsistori nanti langsung masuk ke gereja kita tanpa melalui lantai bawah. Oke, next. Nah nanti kalau kita gambar secara 3 dimensi kira-kira seperti ini. Next. Nah ini untuk kalau kita lihat secara lebih luas ya seperti ini. Next. Nah jadi untuk bisa membangun itu semua Amang Inang, kita memerlukan dana sekitar 700 juta. Yang akan, nah kalau dana 700 juta itu sudah ada, ya kita bisa membuat lengkap seperti yang tadi kita sampaikan. Next. Nah, tetapi kalau misalnya ternyata kita tidak bisa mendapatkan dana 700 juta itu, nah kalau hanya dapat 400 juta sesuai dengan target daripada seksi dana yang optimis, nah kita masih bisa membangun yang ruang sekolah minggu, ya ruang sekolah minggu kita masih bisa bangun, terus kantor juga bisa kita bangun 2 lantai ya, 2 lantai. Tetapi kita toiletnya belum bisa kita bangun sekarang dengan dana 400, nanti toiletnya menyusul. Kemudian toilet yang masih kita gunakan adalah toilet yang existing sekarang. Jadi mungkin itu Amang yang bisa kami sampaikan dari seksi perencanaan. Kami kembalikan ke Ketua, terima kasih. Pinasama tuh Amang seksi dana. Mulai tema di Amang Ketua soalnya nang seksi perencanaan. Dihamu ama nami dohot ina nami soalnya nang yanakon nami naposobulu. Hamisian seksi dana nunga mabain sada rencana wama asabui tercapai rencana naung tabain sesuai dohot target ni seksi manang panitia pembangunan sekolah minggu dohot aka nasing termasuk mai konsistori. Jadi dihamu ama nami do ina nami berangkat memungki johita saotik tertupudi dung saya gedung gereja tahun di tahun 2010 sia dan adong dope AC kurang lebih 10 manang na di gijeng manang na di torun lupa au alen na jelas sada lantai dope tersedia AC di Masai lapatan na AC sian gedung na lama do di papida tu na baru gedung tahun imana perjolo na paduahon kursi na sian gedung lama do di papida tong tu gedung na baruon lapatan na holan menampung kurang lebih 50% dope kursi na tersedia na perjolo alai di aka usahata di sude aka rencanata mersadani roha dohita melalui panitia na terbentuk pada Masai menyiapkan AC 2 PK dengan merek yang terbaik Nippon Denso. Tercapai do sude melalui aha manginang marsi tukul-tukul lah kita. Gotong royok kita. Marsadani roha kita melalui panitia na terbentuk. Nah, atas dasar ima manginang hubarahan yok kami pada periodion tung bahat do memang belga biaya songon natagi dan nakiningani marpi 200 juta. Alai mamora do tuhatai. Asal ma tong porseya hita tu ibana. Nunga taulah ni 5 tahun nong lewat. Ibima di tahun 2010 sia. Di masa Covid 2,5 tahun terlena do manang mengalami pemerosotan do mungkin pada saat ini sida buda buota. Alai sonari masana mungkin dihita. Nunga taida nakiningan rencana ke depan. Alani taida majo
kondisi ni sekolah minggu ta di Tikion. Silakan. Nyom mamang inang aka sekolah minggu ta terus jadi amang inang sebagian sian gedung tahun molo konsistori na adongi setiap minggu dipakai dotong untuk gedung sekolah minggu. Lapatanna gedungon sekaligus ma kantor sekaligus ma inganani sekolah minggu untuk boy menampung akayana kota boy sekolah minggu. Ima kondisinya sonari, lanjut. Oma konsistori na dipakai yana kota sekolah minggu, lanjut. Nah, alani amang inang, hamisian patia, terkhusus sian seksi dana, patu pahon adong ma dihita kartu pembangunan. Kartu pembangunan non amang inang dibagihon aka parhalado sektor taman non panang situa sektor masing-masing tuhita masing-masing asabui menyan taisi sesuai dohot na tertera di kartu pembangunan ini boido kartu pembangunan non talehon belgana kurang lebih 300.000, 500.000, 750.000, 1 juta, soalnya nang lebih sian 1 juta. Nah, angka manang nominal na adong di sona mang inang boido tacicil di bagasan 5 bulan. Jadi sebagai contoh kubain, misalnya tarojar rohata mabain subangata manang kartu pembangunan non 500.000. Taisima misalnya ta ibagasan bulan Juni manang di bagasan bulan non 100.000. Di bagasan bulan Pitu 100.000. Bulan Agustus manang bulan Walu 100.000. Songonima selanjutnya saat tu bulan Oktober. Boy ma tarpapungu 500.000 misalnya. Omma sebagai contoh. Jadi ala ajas nana kiningan bergotong royong ido asa iben hami cicilan pertama, kedua, dohot seterusnya. Asa boy nyan amang inang tarpapungu manang boy target tercapai 700 juta nakiningan ni amang inang. Jadi harapan nami sian seksi dana taida ma kartu ona amang inang unang menyan marsi lautu toru ale bolo pinangido semakin balgama. Marsiadu tuna balgana mahita. Amang inang ate. Jadi omma sosialisasi nami molo ipasahat amat situata no tuhita masing-masing adong do nomor ni kartu ni kartu pembangunan non 4 angka. Ison angka perjolo may sektor na no misalnya sektor walu hami songo sektor walu 8 kemudian tulu angka nomor urut ni kartuon amang inang. Jadi ima sosialisasi nami sian panitia sahalinai gomosdo pangiduan nami asa bergotong royong mahita dinahuni nauli ni aka ulauta asa bui tarpapung hita biaya untuk pembangunan non. Ima sian hami naparjolo sosialisasi ni kartu pembangunan non. Mau lihat tema di amang seksi dana. Menguduti itu si amang inang pasikopon aka tupak nalawo membangun ruang sekolah mingguta. Adong do si patu paun nami muse di samping kartu pembangunan. Bainon nami do proposal eksternal. Artinya di luar neguriata pada lonon nami do tu aka mantan na poso bulung na jolo na adison nga berhasil di luar nasing luluan nami do no nakalamak nion
dohot tu pamarenta. Napatuluhon songo sumber dana takas do amang inang di joloni garejata ngahupatu pahami kota pembangunan. Sia seret ni roha radema kita amang inang dohot na posebulung nirhuriatta mangisi ganuk minggu. Na tambahan terakhir na lau manabay tupak tu pembangunata bainota do pesta. Alay dang pesta bulu besongon na biasa ikon mabailelang marsati-sati dang songoni becarana benon nami. Pesta nageleng do na penting sude ruas ni huriat tanadong dison boy rapak marlas ni roha sian yas ni roha boy pasahato tupak tu pembangunata. Las rohata molo gabe berhasil mas anon aka danak sikola mingguta. Om masada kebanggaan ni tonga-tonga ni kuriata. Butima amanginang songon pasahat aka sakap ni rohata ganup debatama nama dongani hita parjulu dohonon nami mauliate horas. Maret de mahita hut mata pasahat peliata sada a dohot sada b. Thank you.
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramu hati-hati doho pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Huriani Tuhata amanginang nagabe jamita di mingguta sadarion. Ima nanienet sian 2 Korin 4 ayat 5 sahatu 10 sada. 2 Korin 4 ayat 5 sahatu 10 Ujahaon madihita manginang tapa itu hutma di bagasar rohata. Songonon ma hatani Tuhata. Aidada diri nami hujamita hok kami Kristus Jesusido paboa ibana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus. Aide bata nama dokkon marsinod dang hati uroni siak kaholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar parbinotoan dihasanga pabisar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan bohini Kristusi. Alai di bagasan inganan namuramatapor do wartanamion. Asa debata na punahagogoon na sumurungi unang hami. Dinasaluhu do hami marhaporsuhon. Alai dang hapusohan. Tarsosak alai dadatar hapit. Natarlili do hami alay datung pinasobu pinatigakkon alay datung anggobolong. Toktong do hupausuk-kusuk kami di daging nami hamamate ni Jesus asapatar di daging nami nang hangungulo ni Jesus. Ay toktong do hami akka namangulo dope di pasahat tu hamatean ala ni Jesusi. Asa gabi patar nang hangungulo ni Jesus di daging nami naolo mati. Asa namakorhod do hamateyad di bagasak kami, alay hanguluan do anggo di bagasan hamu. Ima saha ni turpuki. Dihita saluhu na amanginang hurian itu hatta, hita songon halak Kristen na porsea tutuhani. Manang aha pe manginang ragam ni profesi tanuaing tutu maragam. Manang na pangula pe hita rupani. Pangula di huria. Manang pangula di kantor. Manang pangula di pemerintah kita manginang. Manang pangula di lapangan kita. Manang akaulotai pangula na dihauma sude matahe ikut taingo do jalai kota sadari tudos songon inganan nama tapor do anggo hitawan didok madihata Indonesia bahwa kita adalah bejana tanah liat yang mudah hancur mudah pecah imaau inganan namuramatapor. Imahita amanginang. Jesukun apakah kita menyadari itu? Sadar dohita disi songon nanidok ni Apostel Paulus ditikyot tuhita. Ima inganan namuramatapor. Bejana tanah liat. Memang amanginang yang guhitaw nate. Seolo dohita mabait diri taon say hira manusia setengah dewa. Tabait diri ta songoni posisita rupani. Jol masih boto saluhut. Anggo hubereng nyan padita sinagaw nate. Targijanggo rohanyon inna rohamu narangi. Ala jol masih boto saluhut. Ada orang begitu. Sadar atau tidak sadar amanginang kita sering menjadikan diri kita sebagai manusia
setengah dewa. Melusui sahira tamai rupani diri tahun sahira Superman. Ape si Sutarmat donarong, si Suherman, si Suharti, satabi melodong guarate. Ido kita bukan manusia Superman. Jadi ko sadar rohita ngolutta ido si Paulus. Saya hira inganan nama tapor. Jadi 3 tahun nasalpu amang inang yama ni dohotan bona tahun ni punguan marga nyak katulangi punguan Raja Sonang 3 tahun nasalpu. Jadi marbawa-bawa mak katulangon ba tuhamu borunami berenami sude matahe rak mahita marhobas di sadenganan nin nama. Jadi songo berena burji bodah baik kororot to tumpi padita. Alai tiki pahya biasa meiba. Alaikum marhubas mangalupa jagal. Jadi amang inang makatahatai maau di inganani na uju marhubasi mangalupa jagali hu makatahatai dohot sahalak na poso na baruro siyak kitaan mangalului karejo mangaratto baru tamma SMA. Jadi alod do pehubere ngatong makkatai mesi horas bo o lay ayud do pehitara pajupang niku. Jadi ido tulang ay baru sahat do piau o syakuta mangaratto dison hira sebulan lebih do pe pinna. Ala nang mangalului karejo. Di marga hamu marga nenggolat tulang inna. Jadi tulang marga hado marga sinaga bah niku. Jadi neng tu dia madi do roham karejo ho. Jelu si mana mulubuin at tulang ate karejo itabang mak inna. Bah ido ate. Jadi tulang karejo dia. Ini mana tu? Anggau do pangula doau niku. Jadi isuku ni mana mamuse ay nama ulon ni tulang daong menasing ina mana dapot niku teh. Jadi ba ido imana mak ayang gotong go tulang sakitan hamu ada uma tulang gabe pangula di pangaratuanon inna madu ba kisam di bayo narak. Jadi tek mai saya marhoba satong ala pagi-pagi do hati hai mulubona taon adong ko ibadah perjolo marjamita mau jolo ibering mana saya ibadah marsi jalangan mamuse ay padita do hape hamu amang inna hape do kok kamu pangula bepangula doa ale di huriai niku atong mangidu matulangga ini mana rupanya kaget tiba tiki ala holak kudo pangula saya pitur manihai mana ulon nyak kapangulaw. Hape kurang nyak kapangula di Kalimantan no. Najaya sukses. Pangula sawit contohnya. Pangula na di Vanuatu Partabang. Banyak begitu. Ala ima hitaw na manginang murahiyad do hita mamereng sada-sada kiadaani sahira na ituruni akal tarupane. Itulah gambaran songon nanido ni si Paulus songon inganan namura matapor. Alania manginang molope inganan namura matapor hitaon ido si Paulus kita adalah bejana tanah liat alai riko marupani taida amanginang bahwa dang namadok gabedang arga hita dia dopan ni Tuhan ni tidak terlepas majorupani manangaha pekarejota saliling mangulu hiton. Kalaupun kita dikatakan seperti bejana tanah liat dengan berbagai profesi yang kita jalankan sekarang, tetapi perlu kita sadari kita begitu berharga di hadapan Tuhan. Tung pangula pehuamang
tung pangula pe hoinang, pangula di darat, pangula di laut, manang pangula di udara pe hitaon, jala jol manamura matapor do hita ala ingok ma. Dang rupani macai takas do didok Tuhani, kita adalah orang yang begitu berharga. Inganan namura matapor alai ditupak Tuhani ngolutta ala ibadah do napuna hagugo. Di sini mata boto inganan namura matapor pehitaon songok kitaon dengan berbagai kelemahan kita, ternyata kita begitu berharga. Dengan segala kekurangan kita manginang, kita berharga di hadapan Tuhan. Jadi molo pesian didok kita tano liat ninna bejana yang mudah hancur argado hita di hadapan di Tuhan. Molo tajaha di Yesaya 47 ayat 4. Didok disi dibahen na argado huida bangso Israeli. Argado bangso Israelon takang peon, jogal peon, maul peaturanon, alay didok Tuhani dibahen na argado huida hamo. Makanya Tuhan berinisiatif untuk menyelamatkan mereka. Jadi alani argado hita gabe disipam ma didiri tahun artana argai ima haluau ni. Alani yang manginang di berbagai kelemahan. Molo pesongon inganan namura matapor hitaon. Adong nanaing dohonon ni turpuhon unang mata paloas miat di bagasat dirita imana nido na sindrom minoritas lapatan na unang paloas miat di bagasar roham perasaan merasa kecil, unang paloas miat di bagasar roham inang perasaan tidak bisa melakukan apa-apa. Nang palawas di bagasad dirim amang perasaan tidak berdaya. Eka sedonggo hitaon sahira metian ibana di hilala martibakko nakadonganna. Jadi dang bui bimana manggulo. Dang bui bimana rupani patu pamanangaha. Ala pitor terpatri do di bagasar rohana metian dirina martibakon akadungan nai. Merasa tidak mampu. Tapi dang ibo to mana rupani podan yakana tuat-tuat tanah jolui. Me pesi hapori dijujung go baringin. Adonggo syak kitaon so dia dope. To ema aidang tolap tai ninna. Aidang boy rata bayak ko namanginang termasuk do garejat tahun nasi songonon. Di lohai hamu gunung batui. Ital tali sude. Mungkin dang masuk akal tai no jolo. Dai do nai. Dang masuk akal dah. Ai bohado mangalohai gunung batu. Jalek ko terus duniani berkembang. Nang songoni aka pelayanan di garejat tahun. Makanya patorang panitia pestai ikut terus ma tapahebang pelayanan ni lumobi tu generasi tahun. Makanya dipahebang manang akka dari sisi bangunan jok. Asabui nasida begitu nyaman dalam memuji Tuhan. Jadi unang pitur merasa dang tolapta. Unang pitur merasa adang mampui inna. Adong ko solmo na manginang dang bertanding gope ngatalo. Ada. Gabi tentara maho amang dah. Agu bapa. Iba menungau tu Papua buhame inna. Tapi so dia dope.
So didalani dope ngadong mabiar. Ada begitu. Yang gogoar nanian togos hatuguan si barani ngatogos togu marga barani mse. Tapi bidangi. Ape so dia ngapit tur hitir-hitir. Anggo hitau do dang tolap tai akan nabong galima nina. Jangan begitulah. Jadi unang tapaloa sa manginang miat di bagasat diriton lumubi menanamkan kepada generasi kita sindrom minoritas. Merasa dang mampu, merasa metia nih bana, mardopak kodongan nai bukan. Memang heado masa amanginang pangalaho na songono. Ima pangalaho merasa dang mampuon, merasa met dirina. Mulota jaha di opak Musa 10 ayat sada sahat tu 30. Masa dui sipak nasi songonon ima di hala Israel. Dung leleng nasida mardalan haruar sian tano Mesir. Mardalan nasida di halongonani padang gurun. Dang sahat do peniat di tano Kanaan. Dungi Roma tu hatai di pabua matu si Musa. Pilih jo ganup halak sian 12 margani Israel laho makkahabi tano Kanaan nina. Jadi dang sahat dope tu tano Kanaan. Di halongonan parat dope nasida. Di padang gurun paran guarna. Ada orang sosahat tu tano Kanaan. Jadi disuruh mas 12 halak. Ima uluan sian ganup margai. Marga nasian 12 margai. Laho makkahapi mengintai tanah Kanaan. Termasuk madisi si Kaleb, termasuk madisi na 12 si Joshua. Borhak manasida manginang alai dipaingok ma bereng da sadia do torop ni pangisi ni tanoi. Bereng muse songod dia do parjabuan na. Bereng muse songod dia do tanona. Bereng muse songod dia do parangan na. Inda si Musa ma. 40 hari manasida mengintai. Alai mengintai nasida sian nadao tanah Negeb warna pegunungan Negeb. Dukonia manginang asa adong matutu ulon na disi na mengintai di pengot si Musa do sebelumna molo memang baga do tanoi buak ma parbue na adong disi nina. Ambilkan hasil buah yang ada di situ. Saya matutu ulau ni. Ibereng nasida mak. Songod dia keadaan tano Kanaan ni. Ibuam ma buah anggur sataddan. Ibuam ma buah ara. Ibuam ma buah delima. Mula manasida dungo 40 hari mengintai. Bajupang doho si Musa. Nyoma tuan nami. Ngasidung behami. Makkahapi tano Kanaani. Nunga sahat hami tu tano si haapan nami sinurumi. Tano habaoran ni susu dohot si tua ni loba jalaud do parbuena. Oma ina si Joshua. Alai amanginang asing ni si Joshua dot si Kaleb 10 halak nari berita paberbiar hoddo ipaboa. Tu si Musa. Ahado nabi nereng nasida alaihu dipabiar-biar bangsa Israeli. Taringot tu keadaan ni tano Kanaan. Didok marupani songonon. Tano nahubolus sami laho makkahapinian. Tano naraha dui mangaton pangisina. Jala sadok bangso nahui dahami disi akabawa nagajang situtudo. Widahami hu disi hala ulu balang nabulun si tutu. Akka anak ni si enak pinopar ni ulu balang. Hira si hapor do anggohami di rohanami. Laos songoninang di rohanasida.
Jadi omma barita pa biar honatto. Sahera siapa dohami mamereng akka halak kana ani. Ay nabelga-belgaan na sida. Tibbo-tibbo. Hebat-hebat. Molo martibak ko kami do. Sahera siapa dohami onin na. Jadi walang mabigi baritay. Mahiw ma semangat ni hala Israelon. Laho o mabuat tano kana ani. Muruk na sida. Alay parmuruk na madok dang tolap tay. Adang mungkin ni. Buhado cara nahita mangalo halak kana ani. Jadi ini namanya perasaan so dia dope ngapi tertalo. Met dihilala dirina. Belum apa-apa sudah kalah. Ai pitor dirina do rupani dietong-etong dang Tuhani di pangasahon. Ale Roma si kale pamanginang do si Joshua di paposma rohani hala Israel. Jalai do mahatana tu si Musa. Dengan hita nakok manulu tanui ay tarpatu pahita doi. Hidup bahen tanokana akan dang sude siya 12 margai masuk tu si. Ay hula piga-piga marga do. Dang sude nasida sampai ke tanah perjanjian itu. Amanginang memang tohodo hita songon inganan na muramatapor. Tetapi jangan sekali-sekali membiarkan diri kita jatuh pada sifat merasa kecil hati seolah-olah tidak mampu. Apalagi moloso bertanding dope pengecut do warne. Asa unang song pangalahon ni bangsa Israel. Kalaupun kita dikatakan oleh Paulus seperti tanah bejana, tanah liat. Tetapi ada Tuhan sebagai sumber kekuatan kita untuk menghadapi apapun bentuk ujian dan pencobaan yang kita hadapi sekarang. Jadi unang palowas setok. Unang palowas hal-hal nabui madabuhon semangat ro tu bagasa diritau. Namangi utamanginang molope tudos songon inganan namuramatapor hita. Alay unang ma tapalowas miat di bagasang ngulut taon imanan idokna perasaan tidak berdaya. Adong gumemak kita onate. So dia dope ngapitor hitir-hitir misena. Dang dia dope. Di ujian heama uju SMA ba ipatu pamanatal tuakka siswa Kristen. Jadi Natali ba songon na somal di ba emang maraya tayat marliturgi. Arung madunganon ngapitur mabiar tampil di jolo. Nga mabiar. Ulan itu tu dapok matikina laho maraya tayat maju matu jolo. Dungi didok maliturginai alani biar na tampil di jolo. Lalu Tuhan menciptakan ikan-ikan laut dan durung-durung di udara ini mana rupanya. Tapi madok ikan-ikan di laut do dan burung-burung di udara. Ale alangapar jolo dilingkupi perasaan tidak mampu, tidak berdaya. Songoni mau cuma. Si Paulus memang diturpuhon di patorang. Songod dia hagaleonna tudosson inganan namuramatapor. Alay adonggo amanginang sadahal nagabi patubu hagogood di dirina. Ima Tuhan Yesus na mangalehon ko. Anggo siya kazolmaon do si Paulus mangadopi hapursuhon ay do diturpuhon. Dia sering menghadapi yang namanya penganiayaan. Alay ala debatado manginang marguguyhon nasida nagali
songon inganan na muramatapori, gabedang hapusohan imana. Dia tertindas, tetapi tidak terjepit. Molo tasukun, dung dipilih debatasi Paulus gabi apostel. Yado imana tersosak, ya pasti. Yado tersosak imana. Alay ala debatado na margogoy ho ni mana manginang, gabedang terhapit imana. Molo tasukun yado si Paulus dilele, pasti ya. Karena dia dianggap sebagai pengkhianat orang Yahudi. Dilele do imana. Alay ala di bataman upahingoluna, gabi malua na si desian pangaleleoni. Yado si Paulus manginang dicegal, dipatinggakkon ninna diturpukon. Ya. Alay ala adonggo de bata napuna hagagooni, gabe mulu pe dipatigak ko ni mana. Alay dang bolong. Ini mana rupanya. Jadi hita perahya do posisi ni si Pauluso. Juppa ma hapur suhon. Hiado rahita tinggang alani ragam ni persoalan na manginang. Hiado ratangis samui jabumu. Mangari-mangrimangi persoalan na masa di keluarga tabe. Alay ingot ma adong ko de bata na puna hagogoon manupahi nguluta. Jadi sadahal na penting sa jamitata diturpuhon dipaingot Tuhani. Dipaingot hatani di bata asaunang sa ipangasahon gugom. Apa yang mau kita andalkan kalau kita berasal dari bejana tanah liat yang mudah hancur? Tanga dong. Ahado nabuita pangasahon mulu inganan namura matapor rohita. Tanga dong. Alay songon si Paulus debatado napuna haguko. Memang amanginang maragab bo tipe ni halak Kristen. Maragab bo manginang tipe ni halak Kristen lahu mangadupi sada-sada kiadaan. Adonggo tipe ni halak Kristen na nidok na ima tipe perahu dayung. Jadi bui kacang imana mabuan solui alagugo ni tangan na mendayung. Lapatan nauma na nidok nai jot single fighter molodang one man show ninna. Dangolay mana tergantung tu halak. Jadi kancang bui mardalan solui perahui hobar tu gogona mendayung. Alayod do beda na. Ala sahala na do na mangula dangolay mana tergantung tu halak gabi lambat memang. Karena single fighter. Jadi ronggo tipe ni halak mangadupi sada-sada kiada songoni. Dangyat tu si mana rupani mangido pangurupiya sa kalak. Dangolay mana rupani tergantung tu halak. Huulah uku ini mana. Alayod do gabi labba marupani. Adonggo musia manginang tipe halak Kristen. Imana nido na tipe perahu layar. Jadi bui mardalan solui perahui hobar tu angin. Muluguguro angin ba adong layarna bui mana mardalan. Alay mulodang adong angin soi mana. Arong go halak mamereng ilapik ninna. Jadi pergerakan dia tergantung orang lain. Pergerakan dia melakukan sesuatu hal mamereng keadaan. Arong go jol mana sesungguh. Alay lo sorong go manginang tipe orang Kristen menghadapi sesuatu hal imana nidok na perahu mesin. Jadi engko perahu mesin adong manang naswadong angin kacang terus imana.
Jaladang tergantung gogo ni mana mendayung. Ala adong do gogo eksternal nani do nai. Jiboy do yang manginang tudosan nangi. Songon hita mangulahon sada-sada hal ima songon nani do natipe halak Kristen perahu mesin. Mengandalkan kekuatan eksternal ima tuhatai. Mangasahon gogo nasihat debata kekuatan Tuhan. Alanido yan natahirim niyan tipe ni akan apursiai tipe ni halak Kristeni songon naparpudi ima. Ada kekuatan dari Tuhan yang menopang kehidupannya. Ipasaha dirina tu debata jala di pangasahon Tuhani di bagasan nguluta. Amin martang yang mahita. Pinuji mahawali Jehovah na paingotok kami. Toho hape songon inganan na muramatapor do hamyon. Bejana tanah liat dengan banyaknya kelemahan kekurangan kami. Alai adonggo Jehovah na punah hagogo oni na manupahi ngulu nami ganuk marsada-sada. Tung macayar gado hami ale Tuhan jado pamu tungpe inganan tudosun inganan na muramatapor ha. Diramuti hodo hami jala di pargugoyho. Asaho matuhan pangasaho kami di bagasan ngulu namion. Unak kolan diri nami samping. Pinuji maho ale Jehovah. Sepasu-pasu mahami ruas ni huriam. Nang hami napungu di bagas jorom di tikyon. Godang gona hinirim ni rohanami. Alai pasautom mumai marhite lomo ni roham di permuluan nami. Saya tupahi matuhan ganuk keluarga nadong di ruas ni huriana mion HKBP Santosau. Takas di boto huale Jehovah ubah kami dotang yang nami ima turuas ni huriam na di bagasan padongan yomu ditupahi hongo luna gabi jupang las ni roha taba umur na 7 tahun di bagasan sa minggon akan na berulang tahun kelahiran torop na 42 halak ali Jehovah say mamasu-masu maho di ngulu ni nasida samar taba-taba matutu las ni rohana di na ditupako dong uluna si ganupari dungani nasida Tuhan lehon rohana maduk mauliate ala hudu mual ni pasu-pasui buat kami manang tangyang nami ima tu parhalado resot naung terpilit tu periode 2024 sahat tu 2020 lalu parsahalai manasida Tuhan mangula hobartu pamilitomu di nasida di tonga-tonga ni resot sentosaon salam marsangap guarmu marhite pakubasion ni nasida ale Jehovah di bagasan Yesus Kristus ditikyope huwak kami dotang yang nami imatu ulaon distrik konven dohok family gathering pelayan full timer na dipatupa di berau ali Jehovah sepasu-pasu maulau ni jala disudiakan nama dohoti bagasan las ni roha manasida Tuhan majakon ulau ni lahu pataba semangat pataba sadani roha disudiaka pangulan agot tiki rabdoho keluarga nadong di distrik 27 Borneoon mulai tema diho wali Tuhan dilas ni roha ni ruas ni huriam na
manubakkon akan narikot di huriamon say patupa madinasida aka las ni roha alahodo na mangaramoti keluargana na mangaramoti nang akaragam ni ulon na lumubimay di keluarga amang marpaong inang burusinurat sungsungoni nang keluarga amang tambunan inang burusi hobing pinusi pinasanga mahuwali Jehova nunga di parataratai perhaladuni huriam nang aturan SOP sopogodang ni HKBP Sentosaon asalam mangerbang matutu pelayanan ni obartu aturan naung dipatupa itunga-tunga ni huriam lumubima di sopogodang nadong di huriamon mulai tema di huwali Jehova ngadibabakito ng panitia pesta pembangunan ni huriam imalaho pauneunehon pembangunan di pelayanan sekolah minggu jala padenggaton konsistori jalanunga di patorang panitia rancangan bangunan doho rencana papung hodana pos rohanami Tuhan ho manahu pangasahu kami natupaho mo berusaluhu na ruas ni huriam gabe terbuka rohana lahu patupahon no muli na lumenggan dinalahu papungu hodana hamian non di pesta pembangunan non pos rohanami ali Jehova say di bagasan asido holongi roham matutuhami saluhuna ruas ni huriam rabdoho kaparhaladom laho patupahon ima mangalului dana di pesta pembangunan maulate madihwali Tuhan sahat diho mangulunan ramotamu mahami saluhuna disudeyaka gulmi ningulunan jalo matang yang nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marede mahita hu mahita pasahaton peliata. Oh
Ale de bata ama nami na di banua kinjang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho naso libasa na malutus. Upasatami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalomay gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami gorang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleyama nami na di banua ginjang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe.